Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Maluk sira, programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ho nia tópiku maka progresu pagamentu ba pensaun veteranus nian faze segundu husi dadus 2009. Tanba ne'e maluk sira, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu mini ajénsia Tatoli nian iha edifísiu Ministériu Antigu Kombatentes Libertasaun Nasionál. Ami sei halo entrevista ho Ministru Maklan, Sua Exelénsia Señór Gil da Costa Monteiro Uansoru. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Ministru, hanesan governu halo ona prosesu pagamentu faze dahuluk nian husi dadus 2009 nian, iha fulan hirak liubá, iha tinan kotuk kedas. No to'o oras ne'e, mais ou menus, ninia progresu pagamentu ba pensaun ne'e rasik oinsá? Obrigadu barak ba perguntas ba públiku tomak. Pagamentu pensaun ba veteranu sira ne'ebé hahú iha 2025, fulan Janeiru, ou fulan Dezembru, deskulpa. Ita lansa ba públiku editál ka ou dadus ne'ebé konfirmadu rihun 15 liu ne'e hotu tiha ona. Agora karik mak sira bá halo levantamentu, sira-nia osan rasik iha banku mak demora, ne'e kestaun banku nian, ne'e la'ós ministériu nian. Mas em princípio atu dehan 15 mil e tal ne'ebé maka hahú prosesu iha dia 15 de dezembro de 2025 ne'e hotu. Hotu. Hotu tiha ona. Agora daudaun ami halo ona preparasaun ba pagamentu ba segunda faze ne'e sei tuirmai iha fulan ida-ne'e duni. Sei hahú iha dia 27 de abril. Abril. Ministru, ko'alia kona-ba pagamentu, prosesu pagamentu faze dahuluk nian, ne'ebé daudaun ne'e iha Maklan hotu ona, no daudaun ne'e iha ona banku maka sei halo prosesu pagamentu. Durante pagamentu ne'e, saida maka ministériu identifika husi totál dadus 15 mil ne'ebé simu iha faze primeiru nian? Karik iha dadus balun ne'ebé presiza atu hadi'a ou iha falsifikasaun dokumentus ruma? Iha falsifikasaun indísius. Ita labele to'o kuandu ne'e tenke iha lai prosesu ruma mak ita fó, bom, iha pagamentu sira hosi primeiru rejistu ho segundu rejistu, mas em princípio, ha'u atu temi de'it segundu rejistu ninian, iha pagamentu ita deskobre irregularidade ka ou iha indísius ba falsifikasaun hamutuk ema 88. 88 pessoas. 15 mil. Husi iha 15 mil nia laran ne'e, iha 88 pessoas mak ita deskobre hela ida-ne'e tanba nia mai relasaun família ne'e, ne'e mai ke la ho dokumentu ne'ebé prova katak nia ne'e iha relasaun família. Entaun, ami tenke hapara. I husik ami hodi hein prosesu, para hein reklamasaun, kontestasaun sira-ne'e ami bele identifika fila fali, mas em princípio ami deskobre buat balu hanesan públiku hatene ne'e, iha ema rua de'it. Públiku durante ne'e sempre temi mak ida mai hosi Indonézia, mai simu pensaun iha ne'e, sidadaun ne'e, ninia moris fatin hosi Laclubar. Laclubar. Ida-ne'e mak ema hotu hatene. No sidadaun ida fali ikus mai, mai hosi Suai. Ida-ne'e mak ema hatene, mas dadus ami identifika iha ne'ebá katak dokumentu ne'e la prova katak iha relasaun família ne'e hamutuk 88 pessoas. Depois de governu deskobre husi totál 80, prosesu ba sira daudaun ne'e oinsá? Karik rekomenda ba ministériu seluk atu haree? Prosesu agora daudaun ne'e ami haree hela, ami haree hela, ami sei kompila hotu sira-nia naran. Maibé por enquanto agora daudaun ami haree hela ninia dokumentu ne'ebé maka falla ne'e, por ezemplu, nia lori dokumentu komprovativu mai. Relasaun aman ho oan, por ezemplu. Relasaun maun ho alin, por ezemplu. Ami buka identifika hela, tanba sei cross-check ami-nia dokumentu sira, kuandu hotu ona ami sei entrega ba instituisaun ne'ebé mak iha hela mós ministériu nia laran, por ezemplu, gabinete be inspesaun auditoria sei halo ninia servisu. Hamutuk ho Konsellu Veteranus ninia kontribuisaun, tanba Konsellu Veteranus instaladu iha munisípiu hotu-hotu. Depois ida-ne'e haree investigasaun. iha ona ne'e prosesu, mas em princípio, ami administrativamente, ami deskobre ida-ne'e, osan mak ami hapara uluk. Tanba ne'e fó prejuízu ba Estadu. Ne'ebé ami hapara uluk. Husi lista 80 ne'ebé ita-boot sira deskobre ka identifika ne'e, sira-ne'e mai ho ida kontribuisaun oinsá? Ba husi, Bom, por ezemplu, nia mai dehan nia relasaun família ho matebian ida hanesan aman ho oan, por ezemplu. Ninia dokumentu sira, ninia sertidaun sira la prova katak nia ne'e iha relasaun ho matebian ne'e aman ho oan. Agora iha mós dokumentu balu mai prova katak nia, oh, ida-ne'e ho ida-ne'ebá ne'e iha relasaun maun ho alin. Maibé dokumentu husi sertidaun ne'e mai ne'e hatudu katak inan naran ketak, aman naran ketak, signifika la'ós maun-alin, ne'ebé ami hapara. Ne'e tama ona kategoria falsifikasaun. Ida-ne'e. Ita kontinua ho prosesu pagamentu ba segundu faze ne'e. Sin. Daudaun ne'e, hanesan ministru dehan iha fim do fulan ne'e sei hahú prosesu pagamentu. Tuir dadus ne'ebé governu liuliu Maclan ho CCLN atu publika ba segundu pagamentu faze segundu nian ne'e, mais ou menus nia lista oinsá. No prosesu ka mekanizmu pagamentu karik sei nafatin hanesan faze primeiru nian ka ou iha ona mudansa? Pagamentu ba faze tuirmai ne'e ema hamutuk benefisiáriu ne'ebé mak iha hamutuk 3391, 3391. Hosi 3391 ne'e sira ne'ebé mak sei pagamentu fulan-fulan hamutuk ema 1274. Ne'e ida pagamentu pensaun sobrevivénsia, pensaun subsisténsia ou pensaun espesiál de reforma. Agora, prestasaun pekuniária únika signifika 3 a 7 anos. Ne'e ema 870. Finanseiru úniku, ka apoiu finanseiru úniku, ne'e hamutuk ema 1247. Agora, mekanizmu. Mekanizmu ne'e nafatin ka oinsá? Mekanizmu kuandu ami atu fó fixa pagamentu ne'e sira liuhusi dalan ida de'it. Só liu tiha ida-ne'e hotu ona, ne'e sira bele ba banku ne'ebé konforme sira-nia hakarak. Mas ida hahú, lae. Ida hahú ne'e tenke mai husi dalan ida de'it. Ita-boot ne'e pergunta ida ohin. Se ami la halo hanesan ne'e karik, ida 88, agora iha indísiu ami deskonfia hela ne'e ami labele hetan. Ne'e ka lae? Ne'ebé atu halo oinsá de'it, bainhira de'it, saida de'it maka akontese, ida-ne'e ami tenke halo tanba ne'e mai husi ne'e para ami bele identifika hela, prontu. Identifikasaun primeiru, administrativamente, hapara uluk osan labele sai. Juridikamente, depois ita ko'alia tuirmai. Primeiru ida-ne'e mak tenke akontese. Hahú hotu tiha ona, ne'ebé fulan hanesan mós sira 15.000 horibainhira liu tiha ona. Ida-ne'e ami la interese ona, ne'e sira bá simu rasik sira-nia osan bá, hein reklamasaun ka kontestasaun ruma mai, mak ita rezolve. Mas ida atu hahú ne'e, sira 3391 ne'e, sira-ne'e tenke mai husi ne'e hotu. Mezmu iha ida be finanseiru úniku, de'it mós mai ami deskobre, oh, afinál, ema ne'e relasaun ho matebian ne'e la'ós maun-alin, oinsá mak ne'e bele hetan osan 10.000 ida be kona-ba apoiu finanseiru úniku, labele. Ne'ebé ami administrativamente ida-ne'e ami rezolve. Ba 3.000 ne'e, atu evita, hanesan ita hotu akompaña no públiku akompaña iha tinan kotuk ne'e. Situasaun ne'ebé ita la espera maka, Engarrafamentu. Sin. Ba pagamentu faze segundu nian, atu evita mosu situasaun ida-ne'e. Karik sei publikasaun lista ne'e, sei bazeia de'it munisípiu ida rua maka tun mai ka oinsá? Ne'e labele mai dala ida de'it. Bom, em princípio, ami atu kompara ida be 3.000 ho 15.000 ne'e, ita atu dehan fahe hanesan ne'ebé karik, mas em princípio ita koko halo mudansa uitoan. Ne'ebé pagamentu ida be iha ba 3391 ne'e, ami fahe tuir munisípiu. Iha tempu ne'ebá, ami-nia tékniku sira baze de dadus loron ida bele atende ema to'o 800. Kuandu sira mai tuir loos regra ne'e, ami bele atende 800. Agora, ezemplu. Agora, daudaun ami tau iha ne'e por munisípiu, signifika ami atende ema 200, 100 resin, 200, 100 resin. Ne'ebé normál, normál hela, maibé prontu. Tenke nafatin liuhusi regra no dalan ida de'it, para ami bele identifika, tanba asuntu veteranus ne'e, memang asuntu ne'e komplikadu tebetebes, ne'ebé ami tenke servisu ida ho rigorozu para bele hatene katak buat ne'ebé loos, la'ós perfeitu, maibé buat ne'ebé mak ita identifika ne'e tenke rezolve kedas ona. Pelumenus ida-ne'e mak ami-nia intensaun, Mas, em princípio, pagamentu ida mai ne'e ne'e, ami sei halo por munisípiu. Publikasaun lista editál? Ne'e kalendáriu sira, lae, la'ós publika fali editál, lae. Publika fali editál ne'e sai tiha liu ba kotuk, maibé sira mak seidauk kompleta dokumentu de'it. Iha pagamentu ida liu ba kotuk ne'e, se sira natoon dokumentu hatama kompletu, ne'e karik hotu-hotu la'o ho saida? Data ida Dezembru 2025 liu ba kotuk. Maibé, tanba sira balu mai nia sertidaun, saida? RDTL mak iha, sertidaun batizmu la iha, tuir lei rekere katak dokumentu ida-ne'e, ida-ne'e tenke iha. Ne'ebé mai hirak la kompletu, sira kompleta fali dokumentu, mai ikus ona, entaun sira tenke hein iha. Mai fulan Abríl ne'e mak halo pagamentu. Tuir kalendáriu munisípiu ida-ne'ebé mak sei hahú uluk? Munisípiu hahú tuir abjad de'it, ne'ebé Aileu mak sei uluk, iha sei akontese iha dia 27. Tuir ida-ne'e, nune'e, nune'e, maibé agora mai iha Bobonaro, Bobonaro ne'e monu tiha fali iha dia 1 de Maio. Ne'ebé dia 1 de Maio ne'e loron traballadór. Traballadór, sin. Mundu nian, la'ós Timor nian lae. Deskulpa. Traballadór mundu nian, ha'u hanoin husu ba kombatente sira ne'ebé mak hamutuk 242 hosi munisípiu Bobonaro, atu komprende tiha situasaun ida-ne'e, prontu sira bele mai karik bele hamutuk ho munisípiu Covalima, mosu fali iha dia 2. Tanba dia 1 ne'e ne'e, ita hotu hatene, ami la espera katak be saida akontese hanesan ne'e. Ita hatene hela, mas komu kalendáriu sai tiha mak ita dehan, oi, loron ida hanesan ne'e, ita prontu. Ami aproveita fó sai fali. I sira bele mai hamutuk karik, por ezemplu, sira dehan, oh, entaun ami dia 2 ami tenke bá, prontu. Tékniku baze de dadus, inklui diretór rasik, konfirma ona katak sira prontu, preparadu para atu atende. Rua ne'e dala ida mós la iha buat ida. Ba pagamentu. Sin. I, Ministru, husi dadus 3000 resin ne'e. Husi dadus se pagamentu 3000 tau tan 15.000 ne'ebé liu tiha ona faze dahuluk ne'e. Ne'e dadus husi 2009 nian ne'e falta de'it hira ona? Bom, em princípio, 61.000, rihun 61 liu, ne'ebé mak baibain fó sai beibeik ba públiku, públiku rasik hatene. Ne'e, ami seidauk tama iha prosesu. Seidauk tama iha prosesu. Maibé, atu ko'alia loloos iha ne'e katak se ita atu konta hotu, konta hotu. Hahú husi 2008 mai to'o ohin loron. Ema ne'ebé mak tama tiha iha lista katak ne'e lei proteje katak sira-nia direitu ne'e mak ida-ne'e duni. Ne'e sira hamutuk 70.000, 70.973. Ne'e rejistu. Agora, ema ne'ebé agora daudaun bá hela pagamentu ne'e, por ezemplu, paga ohin ema 1000. Maibé aban ne'e husi 1000 ne'e na'in-rua ka na'in-tolu mate tiha. Entaun ne'e tun. Ne'e maibé númeru ne'e komu pagamentu ida inísiu ne'e sai tiha. Entaun ami tenke foti ida-ne'e mak ninia totál. Maibé la signifika númeru ne'e mantein permanente hanesan ne'e to'o ne'ebé de'it, lae. Ida-ne'e mak atu fó hatene hela ba mós públiku. Agora, pagamentu ba pensaun de'it hamutuk husi 2008 mai to'o 2026. Agora, ita selu tiha ona ba ema 44.671. Agora, pergunta, sira-ne'e agora kompletu hela ka lae? Lae, la kompletu. Ba ema mesak idade, ne'ebé iha tempu balu lubuk-lubuk mate tan tiha ona. Balu ke mate da pensaun subsisténsia sira mate, mosu fali pensaun sobrevivénsia, mas pensaun sobrevivénsia rasik mate hotu ona, hirak ne'e hotu. Agora, pagamentu sira-ne'e la tama ho prestasaun pekuniária únika. Ho ida be apoiu finanseiru úniku ne'ebé mak foin daudaun ita aplika iha 2025, dezembru liubá ne'e. I uluk ko'alia kona-ba 4 a 7, mas ikus mai ko'alia kona-ba 3 a 7, tuir lei haruka. Entaun, sira prestasaun pekuniária únika ne'e iha hamutuk 25.504, i finanseiru úniku ne'e iha 798 mak agora daudaun simu tiha hela ona pensaun ida liubá ne'e. I ohin lista ida ohin ha'u temi, 3000 resin mai ne'e, ne'e sira be, ida-ne'e mak apoiu finanseiru úniku ne'e mak 1247, no PPU ne'e hamutuk 870. Ba faze segundu nian. Iha fulan Abríl nia laran, hahú husi dia 27. Husi dadus ida, ne'e, 61 resin ida ne'ebé governu seidauk prosesa ne'e, ne'e depois de pagamentu segundu faze ne'e remata mak governu hanoin atu haree fali lista ida pendente, 60 resin ida-ne'e ka oinsá? Bom, horibainhira hahú kedas iha 2025 ekipa ida hetan apoiu husi tékniku baze de dadus, tanba baze de dadus be, ba asuntu ne'e ida de'it, ne'ebé hamutuk ho Konsellu Veteranus. Ba konsege duni halo atividade iha fulan ida nia laran, maibé atividade ne'e la tuir tiha regra. Entaun ita tenke revee fila fali para atividade tenke la'o tuir regra, tuir lei. Ne'ebé ami horibainhira iha tiha enkontru ida ho CCLN ona, iha fulan Maiu nia laran mak ami sei rezolve fali situasaun. Ida ba 60 resin. Maibé karik perguntas tuirmai mak dehan, entaun ne'e bainhira mak konklui? La, ha'u la konklui ida, ha'u la ko'alia, oh, ha'u la ko'alia kona-ba konklui. Ko'alia kona-ba hahú iha Maiu ba oin ami sei haree fila fali ida 61 ne'e, tanba 61 ne'e tama tiha prosesu ne'ebé mak la iha, la kondiz ho lei ne'ebé mak iha. Loloos ne'e nia naran recurso das decisões, maibé nia bá halo fali reverifikasaun. Lei hatete ida, ita bá halo fali buat seluk, lae, labele. Lei hatete dehan A ne'e, tenke halo tuir ida A ne'e. Bá la di'ak para mai justifika ho lei. Labele lei hatete A, ita bá halo fali B, mai justifika fali ho ita-nia hakarak la tuir lei ne'e, labele. Selu ne'e atu tama oinsá? Oinsá, oinsá? Selu ne'e atu tama oinsá? Por ezemplu, governu define ida, sira bá la prenxe saida mak governu. Sin, tanba ne'e mak tenke regulariza nafatin hamutuk ho CCLN i ministériu fó apoiu másimu nafatin, esplika tiha ona. Reuniaun foin daudauk liu ba kotuk ne'e mós ami ko'alia tiha ona iha fulan Marsu nia laran. I ami deside ona katak iha fulan, tanba tékniku baze de dadus agora iha hela servisu rua. Servisu ida ba atividade bolsu de estudu ninian. Sira sei fila iha dia 12 ka 13 fulan ida-ne'e. Depois de ida-ne'e, hahú fali iha data ida ohin ha'u dehan ne'e, sira hahú fali pagamentu. I baze de dadus tékniku mak ida-ne'e de'it, entaun tenke ida-ne'e ultrapasa tiha ida-ne'e hotu, depois mak foin hamutuk ho Konsellu Veteranus, hamutuk ho Konsellu Veteranus iha munisípiu sira, ho estrutura rezisténsia nian sira, hodi haree fila fali 61.711. Bele hahú iha tinan ida-ne'e. Ya. Ministru, kona-ba pagamentu finanseiru úniku ne'e, ne'e iha tinan kotuk iha fulan Dezembru ne'e mós dehan prosesu pagamentu la'o ona, maibé to'o agora dehan balun seidauk simu. Ne'e prosesu ne'e oinsá? Bom, ne'e seidauk simu, se ne'e mai nia dokumentu ne'e, mai hatudu dehan maun ho alin. Oh, ne'e ita rua maun alin, loos ka lae? Ita-boot nia dokumentu mai ho ha'u-nia dokumentu mai ne'e komprova ita-boot mai, ita-boot nia aman iha be sertidaun ne'e naran seluk, sedangkan ida seluk ne'e nia aman ne'e naran mós seluk, Pak. Ne'e kan loos maun alin ne'e ka lae? Ne'e be ne'e labele. I mak kuandu mai hanesan, i iha mós reklamasaun, iha kontestasaun balu mai, oh, ida-ne'e la'ós maun alin. Ha'u simu kontestasaun ida husi Liksa, mai informa, mai ho evidénsia kompletu. Ida-ne'e la'ós mate iha funu, lae. Entaun, para. Para kedas pensaun ne'ebé. Ida-ne'e maka akontese. Mas, em princípio, ohin ha'u temi ema hamutuk 798. Ne'e sira simu tiha ona. Finanseiru úniku. Sin. Osan ne'ebé mak be gasta sai ona hamutuk 7.980.000. Ba finanseiru úniku ne'e, durante prosesu pagamentu ne'e, hanesan ohin ministru dehan hetan kontestasaun no reklamasaun. Mais ou menus nia númeru hira? Númeru ladún barak hanesan ho ida ohin 80 ne'e. Hirak ne'e hotu mak tama ho númeru ida-ne'e, ha. Tama hotu kedas. Ami foti ne'e la foti ida, oh, husi ida-ne'e ninian númeru ema na'in rua, husi ida-ne'e na'in tolu, husi ida-ne'e na'in, lae, ami la foti ida-ne'e ida. Iha indísiu ba falsifikasaun ne'e, ema hamutuk ami deskobre ne'e mak ida. Ya, iha finanseiru úniku ho i tama hotu. Inklui PPU hotu. Prestasaun pekuniária úniku. Ami deskobre ona, ami administrativamente, ami rezolve mak ne'e. Hapara tiha, hodi hein prosesu legál sira tuir. Ikus liu ministru nia mensajen, liuliu ba sira ne'ebé naran sai ona iha lista atu hetan pagamentu iha segunda faze ne'e. Atu bele kontribui nune'e labele hamosu situasaun ida ne'ebé ita la espera, hanesan akontese iha tinan kotuk, balu monu, balu desmaia ne'e. Bom, hakarak apela ba públiku, liuliu ba benefisiáriu sira hamutuk 3391. Kalendáriu iha tiha ona munisípiu hotu-hotu. Hotu-hotu marka prezensa tuir kalendáriu ne'ebé mak iha. Por ezemplu, Ainaro ou Aileu ninia data sei mai iha dia 27. Favór, dia 27 ita-boot sira mai. Tenda ami sei tau nafatin iha kotuk ne'e, tanba baze de dadus iha ne'e. Ami tau tenda iha ne'ebá, hotu-hotu mai la'o tuir formatura ne'ebé mak di'ak, kadeira ami sei tau iha ne'ebá, mai lalika hadau malu kadeira ne'e, mai tuur ho vontade tomak para bele kontribui ba prosesu, tanba labele akontese buat ruma ne'ebé ita la espera. Liuliu ba veteranu sira, ami hatene katak ita-boot sira dixiplina ne'e la'ós ohin mak foin atu aprende. Ne'ebé, koko husu ita-boot sira atu kontinua ho ida-ne'e, atu bele fó ezemplu ba ita-nia jerasaun sira tuirmai katak buat hotu-hotu ita bele halo, mas dixiplina ne'e importante tebes, liu hotu ita-nia dixiplina mak bele garante estabilidade ba ema hotu, no ba públiku i ba nasaun mós. Obrigadu barak. Obrigadu mós. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista eskluziva ho Ministru antigu Kombatentes Libertasaun Nasionál kona-ba prosesu pagamentu pensaun veteranus dadus 2009 nian ba faze segundu. Espera katak ho esplikasaun husi ministru nian sei apoiu ba benefisiárius ka públiku atu oinsá bele la'o tuir regras ne'ebé iha, nune'e bele simu sira-nia pensaun ne'e ho di'ak. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.